Trúr atá fácra agan inis an cheadomí harile tá sí níos gire ó bhaile camas a gondaid na Gaillimhe chuir í fáilte rih Marian Ní Chonghaile. Tá Marian ag Damhsa le ceithre bliana déag tá sí féin mhúnta tá anspéisic í fásta an Damhsa salsa agus Damhsa tango agus is cruthú eile Marian go bhfuil an Damhsa ar an seanós imíthe ar náisiúnta mar hana féin am níana. Bhí Marian ag Damhsa ar an seanós in Malawi san Afric, a Moscow sa Rúis, a Lorient na Franca agus an eistá sí ráis ag an Oireachtas.